Farawo wakurwanyaga Imana iramurwanyije, uwakunanizaga Imana iramunanije. Genda uryamusinziye, ibyo byaguteraga ubwoba ntabwo bizongera kuboneka ukundi. Imana ikubambiye amahema. Hari abantu Imana ibohoye, hari abantu Imana ibohoye. Akira kubaho, akira kubaho, akira kubaho. Bohoka, bohoka mu izina rya Yesu. Bohoka, bohoka, akira, bohoka, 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 bohoka mu izina rya Yesu. Bohoka, bohoka mu izina. Umva, kubera wowe Imana yafashe icyemezo ivuna ukuboko. Haleluya. Kuba Manishim. Haleluya. amen. Kubera ndi umwami nyir'ijuru, ariko Imana nyir'ijuru n'isi ntiyivuganye nawe nonaha. Kubera nda yawe Haleluya. Manishim. ntabwo bavumika zabaseba, ntabwo bavumika ntugapfe kuvuma. Baramagiye kubavuma, arabitegera cyane, agiye kubavuma. abahesha umugisha Ati navumane hari Imana itavumye, narakarirane abitarakariye. Cyangwa napfa nkabo hari abanyamugisha, cyangwa napfa nkabo abanyamugisha n'abanyamugisha bariya ntabwo bavumika. Bahawe umugisha n'Imana ntabwo bavumika, ntabwo bavumika. Zabaze Baramu ntabwo bavumika, zabaze Baraki ntabwo bavumika. Uramenye ntugapfe kuvuma, ntabwo bavumika. Angahe Say. kubera njyewe amaboko y'umuntu aragiye, Hallelujah, hallelujah, aragiye, hallelujah, aragiye. Ryari hanyuma y'umuriro, hanyuma y'amagambo, hanyuma yo kugusebya, hanyuma yo kukumwaza, hanyuma y'akagambane umaze iminsi ukorerwa, hanyuma Uwiteka Imana ya Isiraheli iravuze Uwiteka Imana ya Isiraheli iravuze kuko wayisabye kukurengera, kuko wayisabye kukurengera Kerubi umwami wa Ashuru kuri Senakeribu umwami wa Ashuru irabikwe. Haleluya. Manishim. Imana irabikwemereye mu izina rya Yesu Kristo. Imana irabikwemereye. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane, Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imana iraboneka, Iraboneka. Imana iraboneka, Iraboneka. Imana iraboneka. Iraboneka. Haleluya. Yeah. Gira umuntu kugira ngo iryo jwi ryatuma itaboneka, ryatuma itamwazamwe. Iraboneka. Mwashyizemo agatege, hari ijwi wumva dayimoni yanaryumva akavuga ati kabaye. Haleluya. Amen. Imana iraboneka, Iraboneka. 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 Imana iraboneka, Imana iraboneka, Imana iraboneka, Iraboneka. Imana iraboneka, Iraboneka. Imana iraboneka, Iraboneka. Imana iraboneka, Iraboneka. Yawe iraboneka, Iraboneka. Imana iraboneka. Iraboneka.
umugisha. iraboneka Imana iboneke iwawe. iraboneka Imana iboneka mu buzima bwawe. Imana iboneke. iboneke Imana iboneke. iboneke Imana iboneke. iboneke Imana iboneke. iboneke Sema haleluya. Fata ituro ryawe, icya cumi cyawe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya, amen. Haleluya amen Jehova Rafa, nashimwe cyane. Kora imirimo. Haleluya amen Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya amen Amen. Uhanure. Uvuga ngo nibyo. Reka umuntu w'Imana, Imana iguhereza umugisha, Imana yagura imbago zawe. Pastor Joseph, twagiye dufatire Bibiliya, usome Ezekiel 30 ku murongo wa 21. Haleluya. Akira shimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we, akira ishimwe ryanjye yewe Mana yewe Mana we umvise umvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana umvise umvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we, akira indirimbo, indirimbo imvuye ku mutima, akira amashimwe y'umutima wuzuye ibinezaneza. Igihe nagukomangiye, mwami warankinguriye, wasubije gusenga kwanjye, Mana we, akira, akira ishimwe ryanjye, yewe Mana, yewe Mana we, umvise, umvise gusenga kwanjye, yewe Mana, yewe Mana we, nzakuvuga umenye zavuga imi. Wahageze 21. Dusomere mu izina rya Yesu. Reka dusome mu izina rya Yesu. Tuzamura icyubahiro cy'Imana. Ezekiel ibice 30 Yego. wa 21. Murongo wa 21. Aravuze ngo mwana w'umuntu, Mwana w'umuntu, navunnye ukuboko kwa Farawo, duhereze Imana y'amahoro icyubahiro. umwami wa Egiputa. Mwana w'umuntu, navunnye. Imana ishimwe. Ngo nagize gute? wavunnye Navunnye. Amen. amen Dore umuntu mwegeranye ngo habayeho kuvuna. Habayeho. habaye kuvuna Amen. amen Ijambo riravuze ngo habayeho ibintu byo kuvuna. Wabyumvishe? Haleluya. amen Navunnye ukuboko kwande Kwa Farawo. kwa babandi. Yego. Navunnye ukuboko kwa Farawo, Yavunnye ukuboko kwa Ntuza, umwami wa Egiputa. umwami wa Egiputa. Kandi dore Kandi dore ntabwo kwapfutswe ntabwo kwapfutswe ngo gushyirweho umuti, ngo gushyirwaho umuti, ntikwashyizweho igitambaro ntikwashyizweho ibitambaro kugira ngo kubone kugira ngo kubone imbaraga zo gukomera. ariko Mana we ziratontoma ariko. Haleluya. amen Ngo ntabwo kwashyizweho. igitambaro Farawo nubwo yikarakasa ariko ukuboko kwagize gute? waravunitse Kwaravunwe. Ntabwo kwavunitse, kwaravunwe. Vuga ngo kwaravunwe. waravunwe Byanze bikunze hari umuntu wavunnye ukuboko. Arahari. Wavunnye kugira ngo duta. Yego. Nicyo gituma umwami w'Uwiteka avuga Nicyo ati, gitumye inde. Inde yewe. nicyo gitumye umwami w'Uwiteka avuga ati, Isa wanyu. Bene wanyu. Haravuze ngo umwami w'Uwiteka umwami ariko Mana ya Aburahamu na Isaka. Ngira umuntu mwegenga ayo makuru wayamenye. Umwami aravuze. Mubwira ngo umwami yavuze. ya haleluya Mana ishimwe Yesu ashimwe. Mubwira ngo kubera wowe umwami
aravuze kubera wowe kube ayiswa ni mashando wiribirifai lele botai mekota yale kube kubera njyewe kubera ay umva kubera wowe Imana yafashe icyamezo ivuna ukuboko. haleluya Kube Imana ishimwe haleluya amen kubera ndi umwami nyir'ijuru ariko Imana nyir'ijuru n'isi ntiyivuganye nawe nonaha kubera nda yawe haleluya Imana ishimwe ntabwo bavumika zabaseba ntabwo bavumika ntugapfe kuvuma baramagiye kubavuma arabitegera cyane agiye kubavuma abahesha umugisha ati navumane Imana itavumye narakarirane abitarakariye cyangwa napfa nkabo hari abanyamugisha cyangwa napfa nkabo n'abanyamugisha bariya ntabwo bavumika bahawe umugisha n'Imana ntabwo bavumika babaze baramu ntabwo bavumika babaze baraki ntabwo bavumika uramenye ntugapfe kuvuma ntabwo bavumika mashando wiribirifa yanabota mekota ya ninito prevo nini zoni mashando wiribirifa ninito prevo nini ya la sisini wa yakuja baya sansa yibe fodre etraya sini yango tutaya ashimwe Yesu ashimwe ntabwo bavu amen ntabwo byumvishe oya ubwo niba utabyumva reka nihanurire Pastor Emma Karame Imana iravuze ngo ntabwo uvumika abagutunga urutoki nabakwibeshyaho ntabwo uvumika Pastor Emma haleluya nzahora nkora icyo yande kugukuramya aho wanguye komera Yesu amashi arishimye umwami arimo akomanga mu mutima wanjye antegeka kwimbura byose bimubangamiye ntange ndatuza nihamya maramaje ko tuzabaniwe
ibwami hehe Iwe. hehe Iwe. ahataba amanegeka ahataba ba nyiri ibyondo bande badahari badakomanga mu gitondo dusomere dusoza. haleluya nicyo gitumye nicyo umwami w'iteka avuze ati gitumye umwami w'iteka avuze dore nibasiye farawo umwami dore wa Egiputa, nibasiye farawo nzavuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna ukwa mbere ko nabanje kuvuna ngo azavuna amaboko angahe angahe Say. kubera njyewe amaboko y'umuntu aragiye Hallelujah, hallelujah, aragiye hallelujah, aragiye hallelujah. aragiye komera gatama Amavuta. Ya. amaboko Aravunitse abiri. Sigaye kajorite. uzagusiga uhagaze Bazaruhira ubusa bizagusiga uhagaze isi n'abayikorera nibo batuzeye wagenda ugeze cyari ko aho ujya atari hafi aha yewe navuye kure kandi ndaraga kure utahita ufite amarangatiya aba bose komera yesu amashyi mana ishimwe amen amen farawo wakurwanyaga imana iramurwanyije uwakunanizaga imana iramunanije genda uryamusinzire ibyo byaguteraga ubwoba ntabwo bizongera kuboneka ukundi imana ikubambiye amahema hari abantu imana ibohoye hari abantu imana ibohoye akira kubaho akira kubaho akira kubaho bohoka mu izina rya yesu bohoka akira bohoka mu izina rya yesu bohoka mu izina rya yesu haleluya umuriro uratse mana we mana we umuriro uratse umuriro watse umuriro uratse umuriro uratse aya masaha abami ba kabiri ibice 19 murongo waho 20 dusome mu izina rya Yesu igitabo cya kabiri cy'abami yego 19:20 aravuze ngo hanyuma Yesaya buretse gake ngo ryari hanyuma y'umuriro hanyuma y'amagambo hanyuma yo kugusebya hanyuma yo kukumwaza hanyuma y'akagambane umaze iminsi ukorerwa hanyuma
bwira umuntu mwegeranye ngo hanyuma y'ibyo, hanyuma byari hanyuma hanyuma y'uyu mubabaro, hanyuma y'aka gahinda, hanyuma y'aya marira, hanyuma y'amagambo bari umva itangazo, hanyuma umva itangazo, hanyuma umva itangazo uko rivuze, dusomere. Hanyuma bavuze ngo iki? hanyuma Yesayi mwene Amosi Yego. atuma kuri Hezekiya ati, Atuma kuri Pastor Uwiteka Emma ati, Imana ya Isirayeli iravuze ngo kuko wayisabye kukurengera ayi wowe umwami w'Abashuri. vuge cyane ngo amen. ongera utangire yewe, subiramo ngo hanyuma Yesayi mwene Amosi aho hatinde atuma kuri Hezekiya ati, atuma kuri Pastor Emma ati, Uwiteka Imana ya Isirayeli iravuze kuko wayisabye kukurengera Senakeribu umwami wa Ashuri, kuri Senakeribu umwami wa Ashuri irabikwe. haleluya, manishimwe. Imana irabikwemereye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, Imana ishimwe. Reka tuyongere amashyi, Imana yacu igubwe neza. Haleluya. Abantu bumva Imana ibemereye bayikomere mu mashyi. Abantu bumva Imana ibumvise bayongere amashyi. Yesu Umva ubuhanuzi. Waje ushaka akazi Imana irakakwemereye, waje ushaka amafaranga Imana irayakwemereye, waje ushaka gukira Imana iragukijije, waje ushaka gutabarwa Imana iragutabaye, waje ushaka mariage Imana irayikwemereye, waje ushaka ubuzima Imana irabukwemereye. Hayizoni mashanda wiri birifai lele botai mekota ya nini to prefer nini Imana irabikwemereye n'izina rya Yesu Kristo umwami w'amahoro. Ibirenze kuri ibyo aba ari amatiku. Haleluya. N'ibyo munsi umwe kimwe cyo natubye. Kureka amatiku Imana twemereye. Imana irabitwe. Amen. Iyo mfashijwe ndataha. Ngenda tashye ibirenze none se Imana ikimara kunyemerera na yahe magambo nawe. Baza umuntu mwegeranye ngo urumva ugifite ikindi cyo kuvuga. Icyo waje usaba Imana kikwemereye, genda ukigera mu rugo urakira igitangaza. Genda ukigera mu rugo Imana iragukijije, Imana irababohoye. Akira kubohoka mu izina rya Yesu, akira ubuzima mu izina rya Yesu. Ayizoni mashando. Muri iri teraniro ndabonamo abantu bagiye gukoresha mariage uyu mwaka. Uyu erega nta bitugu bitaberwa n'ikote, erega nta mutwe taberwa n'agatimba, erega nta birenge bitaberwa na congo. Amen, amen, amen. Iyi Imana yakwibutse iguhambirira bose bare ku manywa, nta mpamvu yo kuzagenda ibiceri biri muri reka
uzagenda ha. Amen. Amen. Turirimba birabaye birabaye we birabaye, amagambo ashize vuga we birabaye. Amen. Rero hanyuma yuko Imana ibitwemereye turataye. Haleluya. Imana ikimara ntimunyobye, nta nubwo ntanareba inyuma. Reka ndeba inyuma bankureho amavuta. Imana ikibinyemerera mpise nta. Amen. Gahunda ni ugukora umurimo w'Imana tugataha. Yesu ashimwe. Tubibe muri aya mavuta. Urumva ufashijwe? Biba muri aya mavuta. Yesu ashimwe cyane. Amavuta utabibyemo nta gukorera. Yabibe muri abantu bajyanye envelope namwe muziza.